gyda chi newyddio. O arglwydd ein Duw, ydyn ni'n dod yn ein tlodi ato ti ac eto yn gyfoethog yn yr arglwydd. Ac yn diolch yn mwliannu o arglwydd am y ras teg ato ni. Dyn ni'n gofyn nawr i ti fod yn agos i ni, i ti fod yn canu ac yn darllen y gair, gwrando ar y gair, pregethu ar gwrando ar y pregethu. A bydd o arglwydd yn einiad ar y cyfan mwyn dygoniant ac bydd y gwirioneddau o Dduw yn nerthol ac yn effeithiol. Gofyn y cyfan yn enw Iesu. Amen. Emyn Rhif 59. 59. Rhagluniaeth fawr yn ef, mor rhyfedd yw, esboniad helaeth hon o arfaeth Dduw. Mae'n gwylio llwch y llawr, mae'n trefnu lluoedd nef, cyflawna'r cwbl oll o'i gyngor ef. Emyn Rhif 59. Croeso gwasanaeth neu penawd yma. Goffwch chi rhai pethau, bydd lluniaeth ysgafn ar ôl y gwasanaeth a'r cyfarfod gweddi arferol ar y trydydd nos Iau mis Rhagfyr, sef yr 17fed. Mae yna gyfarfodydd arbennig ym mis Rhagfyr, noson o gorolau, Rhagfyr y trydydd, am hanner awr wedi 7. A bydd hwnna cedi ar y nos Iau, os fi'n cofio'n iawn. A wedyn mae yna oedfa, bydd yna y gyfarfod nadolig wrth gwrs hefyd. Oedfa nesaf fydd prynawn dydd Sul hanner y 3. Nawr fe gymeron ni'r casgliad ac aros ar un isedd i ganu emyn 639. 639. Pechadur wyf y aeth yn llwyr ar goll, o'n pen i'm traed yn eog a flan oll, dan glwyfau dwys tra dyfnion, trymion trist,
ond meddyg rhad i'n bath yw Iesu Grist. Aros ar un eistedd i ganu 639. Dwi'n agor y gair a Efengyl Iowan, pennod 3. A dechrau yn yr adnod gyntaf. Ac yr oedd un o'r Phariseiad, a'i enw Nicodemus, pennaeth yr Iddewon. Hwn a ddaeth at yr Iesu liw nos, ac a ddywedodd wrtho, Rabai, ni a wyddo mai dysgawdwr ydw ti wedi dyfod oddi wrth Dduw. Caes ni allai neb wneithur y gwirthau hyn, rwy ti yn ei gwneithur, ond ei bai fod Duw gyda gef. Iesu atebodd ac a ddywedodd wrtho, yn wir, medda fi ti, o ddieithr gen i dyn drachefn, ni ddichon i fe weled teyrnas Dduw. Nicodemus a ddywedodd wrtho, pa fodd y dichon dyn ei eni, ac efe yn hen, a ddichon efe fyned i groth ei fam eilwaith a'i eni.
Iesu atebodd ac addewedodd, yn wir meddaf i ti, oedd ei eithir geni dyn o ddwfr ac o'r ysbryd, ni ddichwn fe fyned i mewn i deyrnas ddiw. Ar hwnna aned o'r cnawd sydd gnawd, ar hynna aned o'r ysbryd sydd ysbryd. Na'r efedda ddywedyd ohono fi wrthyt, y mae'n rhaid eich gen i chi drachefn. Mae'r gwynt yn chwythu lle ymuno, a thi a glywi ei sŵn ef. Ond ni wyddos o ba le y mae'n dyfod, nac i ba le y mae'n myned. Felly mae pob un ar y aned o'r ysbryd. Nicodemus atebodd ac addewedodd wrtho, pa fodd ydych hon y pethau hyn fod? Iesu atebodd ac addewedodd wrtho, a wyt ti yn dysgawdwr yn Israel ac ni wyddos y pethau hyn. Yn wir meddaf i ti, mae'r hwn a wyddom yr ydym yn ei lefaru, a'r hyn a welsom yr ydym yn ei dystiolaethu. A'n dystiolaeth ni, nid ydych yn ei derbyn. Os dywedais i chi bethau dearol, a chwethau nid ydych yn credu, pa fodd os dywedais i chi bethau nefol y credwch. Ac nid ysgynodd neb i'r nef o ddieithwr, yr hwn a ddysgynodd o'r nef, sef mab y dyn, yr hwn sydd yn y nef. Ac mae gyda'r chafodd Moses y sarf yn y diffeithwch, felly mae yn rhaid dyrchafu mab y dyn. Fel na choller pwy bynnag a gredo yn ddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddo. Canis felly y carodd Duw y byd, fel rhoddodd fe ei unig a nedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo yn ddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddo. Amen. Byddith yr arglwydd darlleniad ei air sanctaidd. Gadewch i ni droed yr arglwydd mewn gweddi. Holl alluog, arglwydd ac ein tad nefol. Yr ydym yn dod gyda frondi y pnawn yma, dod yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Yr un sydd wedi dod o'r nefoedd wedi cymeryd ein dynoliaeth ni, a bod e nawr o arglwydd yn waredwr nawr, Ni'n dod yn ei enw ef, yr un sydd wedi cymeryd ein pechod ni ac wedi cael ei roi farwolaeth mwyn i ni ysgoi y farwolaeth yma. Wedi cymeryd ein pechod ni arno ei hun ac yn diolch o Dduw bod y fath waredwr i gael. Le arall allan ni ddarganfod i'r chawdwr sydd yn cymeryd pechod ac sydd yn cyfynhau dyn, ond yn yr arglwydd Iesu. Os ydych ni at y crefyddau'r byd ac y cred y byd, fe welwn ni lawer o enwau a llawer o gred, ond o Dduw, nid oes un yn nhw yn effeithiol. Nid oes un yn nhw yn newid natur y galon a newid y berthynas rhwng Duw a dyn. Ymdrechion dynion sydd lawer o arglwydd un efengil sydd i gael. Ac yn diolch o Dduw y bod yna efengil wedi cael ei osod yn y gair, wedi cael ei ddarparu, wedi cael ei bregethu, bod y ffeithiau yma yn ffeithiau hanesyddol ac yn ysbrydol, bod yna reality mawr i nhw, y reality sydd yn person yr arglwydd Iesu. A dyn ni'n meddwl hefyd am yr holl dystiolaethau sydd wedi bod yn yr Hen Testament, o'r pethau nefolaidd yma, a hefyd yn y Testament Newydd. Meddwl am hanes yr eglwys hefyd, fel nid yn unig bod yna dystiolaeth o nerth Duw, ond yna dystiolaeth o ras Duw a nerth Duw yn y galon hefyd. Llawer o ddynion wedi credu, yn wirthiol felly. Dod mas o dywyllwch, cryfeddau eraill allan o dywyllwch y byd, wedi dod i edifyrhau o pechod a gweld yn yr arglwydd Iesu a credu, wedi dod i'r gair. A pa bynnag dyn ni'n darganfod aelodau o cyrff Crist, o corff Crist, a rydyn ni'n o arglwydd yn nabod ein gilydd, a dyn ni'n yn credu'r un peth, a dyn ni'n debyg o arglwydd yn ein cred ac yn debyg yn ein calonnau hefyd, ac o Dduw dyn ni felly yn cydnabod y pethau yma pnawn yma ac yn gweld y gwirionedd yma sydd wedi cael ei osod yn ein calon ni a wedi cael ei osod mae hefyd
fel yr ail unigedd, wedi cael ei osod yna, y had bywiol yna, wedi cael ei roi yna gan yr ysbryd glân, a wedi cynhyrfu ein calonni, a wedi arwain ni at y gwaredwr. Felly o Dduw, dyn ni'n yn gweddio o Arglwydd yn ei enw ef, ac yn gofyn o Dduw yn ei enw ef, fydd na ras eto ar y gair, ras ar y pregethu. Fydd y pregethu'r pnawn yma yn pregethu, fydd yn cymeryd y gair i'n calonnau ni, a fydd yr ysbryd glân, yr ysbryd tragwyddol hynny yn gweithio o Arglwydd yn ein adeilad ni, a trwy y neges y prynhawn yma, a trwy y gwaith yma yng Nghapel y Rath, a fydd o Dduw, fydd yna fydd mawr i eneidiau tragwyddol pobl. O Dduw, mae i weld i ni yr un mor goruwch naturiol yw tywyllwch dyn. Fod yn gyflwr, dyn ni'n cael ei eni iddo ac yn parhau ynddo, eto mae yna rhywbeth rhyfeddol am y cyflwr yma, cyflwr sydd mor galed a mor dywyll, sydd yn gwrthwynebu ac yn gwrthod yr Efengyl, yn erbyn pob reswm. Dyn ni'n gweld hyfrydwch yr Efengyl, a fel bod yr Efengyl yn mor rhesymol, yn dod yn ei allan o gyflwr y nadw, a dod yn ei faddeuant. Ac o Arglwydd hyn i gyd, bod dyn yn clywed y gair yma, mae rhywbeth yn ei galon yn erbyn y gwirioneddau yma. A mewn ffordd o Arglwydd mae'r rhain, yr gwrthwynebyn yma yn mewn ffordd anusgwyl iawn yn dystiolaethu i wirionedd y peth, bod y gair yn dweud yn wir, bod calon dyn yn ddywyll ac bod e methu credu peth yma heb yr ail unigedd. A felly o Dduw, dyn ni jyst yn gofyn yn dair iawn, o Dduw i ti i weithio yng ngalonnau, a dod o Arglwydd ar genedigaeth yma. Fydd y bobl yn gweld ac yn credu. Dyn ni methu gwneud unrhyw waith o Dduw heb yr ail unigedd yma. Does dim llwyddiant byth mynd i fod i'n hymdrechion ni. Hyd yn oed o Arglwydd gyda'n hunan, dyn ni methu dod a'n hunan i'r lle yma, heb sôn am bobl eraill, heb sôn am aelodau'n teulu ni. Ond wyt ti o Dduw yn gallu gwneud hyn. A felly, dyn ni'n dod ac yn gwyddio, ac yn pregethu mewn ffordd gwyddigar hefyd, o Dduw i ti ddod a nerth a llwyddiant a bywyd trwy pregethu. Felly, clyw ni nawr y prynhawn yma, bydda gyda ni yn ein amgylchiadau ni. Mae llawer yn ni o Dduw mewn amgylchiadau anodd o rhyw fath. Rhai ni falle mewn gafael, rhyw broblem, neu hyd yn oed gafael yr un drwg. Ac o Arglwydd, dyn ni yn gweddio yn dair i ti i fod yn figel i ni, a ti fod yn gymorth i ni, ac ti'n hachub ni. Ac i'n hachub ni o'r bob sefyllfa anodd i ni yn gwynebu heddiw, ond hefyd i hachub ni o'r tywyllwch mawr, o'r gondemiad o'r farn mawr sydd o'n blaenau ni heb yr Iesu. O mor araf yw ein calonnau ni o Dduw. A dyn ni yn gysglyd iawn yn ysbrydol, ac o Dduw, dyn ni ddim yn gwybod sut i ddihuno hyd yn oed, a sut i wrando. Felly o Dduw, tyrd a deffroad dyn ni yn gweddio. Dduw rhyw ddeffroad mawr, a fydd yn synnu ni ac yn dihuno ni, ac yn gofyn y bydd hyn yn arwain o Dduw i lawer a sŵn traed fel dwedodd un hyneriad. I ni glywed sŵn traed yn dod a pobl yn ceisio, pobl yn sychedig, pobl yn credu, pobl yn y difar, ac o Arglwydd yn dod i'r eglwys ac yn dod i'r deyrnas. Gofyn y cyfan yma, y cyfan hyn oll, yn enw yr Arglwydd Iesu, yn gweredwr Iesu Grist. Amen.
Emyn rhif 290. Awn bechaduriaid at y dŵr a darddodd ar y bryn, ac ni gawn yfed fydd heb drai o'r afon, loiw hyn. Ni ganu emyn rhif 290 a ar ôl ni ganu fydd y parchedig fynon haim yn dod i bigethu y gair. Emyn rhif 290. Mae'r testyn sydd gen i a pnawn yma allan o Efengyl Ioan a'r drydydd benod a'r 7fed adnod. Y drydydd benod a'r 7fed adnod. Mae'n rhaid eich geni chwi dyna chefn. Mae hon yn benod enwog iawn, lle mae'r Iesu yn esbonio'n llawn sut mae dod i adnabod Duw. Gwelir yma ddarlun rhyfeddol o'r daith ysbrydol o galon Duw i enau dyn. Mae'n emyn fan hyn sy'n dangos mae yna gefndir mawr i'r neges sydd yn y Beibl. Oedd ar hyn yr emyn yma er mwyn cael y teimlad. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod y haul, na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd anghyngor tri yn un i achub gwael golledig euog ddyn. Trysorwyd gras, rhyw anherfynol sôr, yn Iesu Grist, cyn rhoddi deddfu'r môr, a'r hedeg wnaeth bendision arfaith ryd fel afon gref rifeiriol dros y byd. Mae'r ysgol mawr yn seinio nawr i ni, o rhyngdod llawn trwy'r iawn ar Galfari, mawl ym mhob iaith, trwy'r ddaearfaith a fydd am angau'r groes, a'r gwaed a'n rhoes yn rhydd. O hwnna'n emyn sy'n mynd â ni i dragwyddoldeb mewn gwirionedd ac i galon Duw yn cynllunio peth ar gyfer dynion sydd wedi pechu.
Mae'n mynd mesur gam a cham. Mae'r cefndir yn rhoi y cyfle i'r arglwydd esbonio i holl ddynoliw fod y nefoedd yn agored i bob cenedl. Gwelir yma pwyslais rhwng crefydd traddodiadol a ffydd achubol. Ywch chi esbonio hynna chi? Roedd o fel hyn. Fyddwch chi'n dweud bod y wahaniaeth rhwng cydnabod Crist ac adnabod Crist. Byddwch am y ddau air yna. Y gwahaniaeth rhwng adnabod a chydnabod. Wel, mae yna lawer iawn o bobl dda iawn, a mae o'n dda yn capeli ni. W'n gwybod bod ni nawr wedi mynd i gyfnod o ddiriwiad, difrifol yn ynyddiau iach, dydy, a cynt chi hefyd. Oedd y pobl yn mynd i capel, oedd yn gwisgo didi, a oedd oedd i sydd, ac oedd pawb yn mynd i capel. Ac oedd pawb yn credu. Oedd pawb yn credu, canu ymynedd da, clywed pregethau reit da hefyd, ac yn y blaen. A beth ydych chi'n gofyn nhw, a ydych chi'n Gristion? Wel, wrth gwrs bod ni yn Gristnogion. Da ni yn credu. Da ni'n cydnabod Iesu Grist. Ydych chi'n pwyso dipyn? Ydych chi'n cydnabod? Ie. Ydych chi'n mynd gwadu? Na gyn. Ond ydych chi'n adnabod? Os y wahaniaeth? Ydych chi'n gweld y wahaniaeth rhwng cydnabod ac adnabod? Mae wahaniaeth rhwng nefoedd a cholledigaeth. Dyna'r gwahaniaeth. Nawr o'ch chi'n ddechrau, y cais. Cawn ŵr galluog a'i enw Nicodemus, yn Pharisëiad gwybodus a meddylgar, a reit bwysig hefyd yn ei enwad. Mae yn dod at yr Iesu ryw nos. Mae'n credu bod o'n dod ryw nos oherwydd yna ryw swildod fod un o'r weinwydd crefydd y Pharisëiad yn dod i weld Iesu Grist. Ond mae o'n dod, a diwt ryw nos gyda chwestiwn, a dyma peth, mae yna gwestiwn yn ei galon o. Mae yna ryw aflonyddwch yna. Mae yna ryw bryder yna. Mae'r cwestiwn hwn yn llosgi yn ei galon. Ac oedd ddim yn gwybod hollol beth oedd y cwestiwn. Ond oedd rhywbeth yn dweud, mae rhywbeth ar goll. Os Pharisëi'n arall yn dweud, beth ar goll? Wyt ti'n deall yr Hen Testament? Wyt ti'n gwybod y sgrythyrau? Wyt ti'n gwybod yr rheolau? A ti'n byw yn nhw i gyd, ac ti'n ddyn da, pharchus, a ti'n cadw at bob delf. Odw. Ond diom digon rhywsyd. Mae yna rhywbeth arall. Dwi ddim yn gwybod beth ydi o. Rhyw aflonyddwch. Ti mewn iddo fo. Dawat yr Iesu ryw nos gyda chwestiwn yn ei galon. Wel, y peth yw, dio ddim yn gofyn y cwestiwn. Ac rhyfedd, dio yn gofyn. Na, chi. Mae Dyw a thyrnas nefyd fel hiraeth yn ei galon, ond dio ddim yn gwybod yna beth ydi o. A sut i gyrraedd y nefoedd, dio yn meddwl mewn am hwnna, ond dyna beth sy'n yna. A mae o'n ddyn cwrteisiol iawn. Ac yn dweud wrth yr Iesu fel hyn, mae'n rhaid rheswm pa wy'n dod i weld o, esgus. Nid rheswm. Ond mae o'n credu mae'n rheswm ydi o. A dyma'n dweud yn yr adnodau cyntaf. Ac y dyn o'r Pharisëiad, a enw Nicodemus, pennaeth o'r Iddewon, hwnna ddaeth at yr Iesu ryw nos. Ac a ddywedodd wrtho o rabi, na ni awyddo'n mae dysgawdwr wyt ti wedi dyfod o ddiwrth ddiw, canes ni allai neb wneithir y gwirthau hyn, yr wyt ti yn ei gwneithir, ond ei bai bod diw gyda'i gef. Dwi'n rhaid byd i wneud â gwestiwn o. Ond oedd o rhyw sort o, dwi'n dydmygu di. Dwi'n meddwl bod gen ti'r ateb. Dyna sy'n ar un i galon o. Ond beth o'n dweud, wyt ti'n gwneud rhywbeth ar hyfe? Mae rhaid bod diw gyda ti. Wyt ti'n rhywun special, wyt ti'n arbennig. Roedd yr arglwydd adnabod ei galon. Ac yn ateb cwestiwn, nad oedd wedi cael ei ofyn. Da chi'n sylwi ar hynna?
Mae'n ateb cwestiwn nad oedd wedi cael ei ofyn. Ar Iesu atebodd ac a ddweud wrtho, yn wir meddaf i ti, oddi eithir geni dyn drechefn, ni ddechrau fe weld teyrnas yw. Oni bai bod a enebdigaeth ysbrydol, chei di ddim hyd oed gweld yr hyn o'r wyt ti'n hyfryd amdano. Wel, hyn yn ddychyd o. Y mae Nicodemus wedi syrdanu. Sut mae hwn yn gwybod yng nghalon ni? Sut mae'n nabod fi fel a? A mae Nicodemus wedi syrdanu, ond yr oedd yn gwybod bod rhyw fath o angen arno. Oedd yn cydnaf, mae pwynt gan o. Mae'n cyrraedd i'r rwysyd. Mae Nicodemus a ddywedodd wrtho, pa fodd ydych o'n dyn ei eni ac e fe yn hen? A ddechrau fe fyned i groth ei fam a eilwaith a'i eni. Wel, mae'n dipyn o drafod ar hwnna. A'i fod dipyn bach yn bigog o ddo. Dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod o'n meddwl ar lefel deiarol. Wel, fedra i ddim yn ôl efo mam a cael yng ngeni eto. Gallu mynd dyn gael ei eni ddwy waith. Mae'n gwybod beth mae'n ddweud, ond mae'n ateb mewn ffordd deiarol. A diw'r Iesu yn siarad deiarol. A Nicodemus yn dweud wrtho pa fodd ydych o'n dyn ei eni ac e fe yn hen. A ddechrau fe fyned i groth ei fam a'i eni. Ateb yr Iesu. Yr Iesu atebol ac a ddwedodd yn wir meddaf i ti, oddi erthig gen i dyn o ddŵr ac o'r ysbryd, ni ddechrau fe fyned i mewn i deyrnas yw. Os na fydd hyn yn digwydd, nid yn mynd i chei di ddim gweld, chei di ddim mynd i mewn i'r nefoedd. Chei di ddim yn neud yn o gwbl. Y sonir yma am ysbryd, am enedigaeth ysbrydol. Brawychus y beth cael y nefoedd ac wrth drws y nefoedd ac yn cael eich gwrthod. Da chi wedi cael rhywun erioed yn troi eich cefn. Wel, wedi cael pobl yn slamio'r drws yn ymwneud lawr gwaith. Chi'n bownd o fel gwynidog. Da chi wedi cael hynna erioed. Mae'n deimlad diflas. Mae'n gwybod lle beth i'n dweud a lle droen a beth i'n dweud. Ac mae fan hyn yn dweud, nid yn mynd i chei di ddim gweld, ond does dim gobaith i ti fynd i mewn trwy dros yna. Diolch fi rhaid dim bach y stori fan hyn i chi. Mae'n ddigon i ddychryn i Nicodemus. Hanesyn bach o mywyd i hwn. O'n i morwen a fi yn America. Ac oedden ni'n dod adre. A roedd o'n meddwl pryd hynny, oedd dim o 6 wythnos yn pregethu beth raw. Ac oedden ni a dwi'n trio cofio enw'r maes awyr, oedden ni'n cychwyn adre. Dwi'n meddwl, o'n i yma, mae Salt Lake City oedd, ond mae mor yn gwrs siŵr, mae Kansas City oedd. A pan ni'n cyrraedd yr maes awyr, mae'r dyn yn dweud, hastwch o, mae'n llawn. A pan dwi'n dweud, awyren llawn, mae hi yn llawn. Dwch. A dyma ni'n mynd fel dwi'n beth, o'n i'n gallu mynd brynu. A dyma ni'n cynnar y man cywir. Ystydwch yn aroswch, fe chas yn mynd. Mae hon yn llawn. A pan dwi'n dweud i'n llawn, mae yn llawn. Wel, pam y ffys? Pam y ffys? O ticed gan ni. Wedyn dyma, mae yna apel. Mae yna apel. Mae yna ddynion pwysig iawn mewn busnes yn cynrychioli yr Unol Daleithiau ac yn mynd i Ewrop erbyn bore. Mae rhaid. Ac mae'r tywydd mor arw yng ngogledd yr Unol Daleithiau, mae pob maes awyr wedi cael. A mae'r rhaid gwneud rhywbeth. Oes yma rhywun yn barod i gynorthwyo? Fe gewch chi aros mewn gwesti moesus ac wrth gwrs eich ticed. Ac y blaen.
Neb. A mae'n dweud, fe roi $200 ac o dolar prynu dipyn go lew prynu yn ogystal ar daith yn ogystal â hynna. Neb yn symud. A ti fyny i $500 symudodd neb. Pam? Oedden ni gyd eisiau mynd adre. Na pam? Oedden ni gyd eisiau mynd adre. Busnes e beidio. Oedden ni gyd eisiau mynd adre. Nawr, dwi eisiau iwsio'r stori yn oran. Dwi am i chi ddefnyddio'ch dychymyg. Dyma fi wrth borth y nefoedd. A dwi'n barod i farw ac i fynd trwy'r pyrth. Ac yna mae rhywun dod ata fi, wyt ti'n barod i werthu dy diced i fi gael mynd i'r nefoedd? Nag dw. Wel, os roed i dy diced i fi, rhyw ffordd neu gilydd, fi driau gael neges i'r bywyd arall wedi adael, i ofalu am dy wraig di a dy blant di, fe gael neges rhyw ffordd neu gilydd, neu di roi dy diced i fi, os yna bris, allai roi i ti, mwyn i fi gael fynd i mewn. Lle ti di brynu o? Fa'n dales ti amdano? Dim. Dim? Dim o gwbl. Lle ges ti dy diced te? O Esiath Iesu Grist, mab Duw. Ac oedd o marw ar y groes am ymhechod â i. A dyma fi'n credu yno fo. A dyma fo'n erbyn i. Ac yn maddau fi. Dyna lle ges i'r ticed. A fe ar di busnes. Gallai ddim cystadlu hefo hwnna. Na'r pris. Yn ar ffordd. Ar hynna aned o'r cnawd sydd gnawd. Ar hynna aned o'r ysbryd sydd ysbryd. Mae'n rhaid eich gen i chwi drachefn. Rhaid deall ystyr o'r ail enedigeth. Gwaith dirgel yw. Gwaith dirgel Duw yn enaid sydd yn harwain ni at yr arglwydd Iesu Grist. Gwaith yr ysbryd glân yw rhoi bywyd yn yr enaid a dealltwriaeth o bethau ysbrydol. Yna mae'r gwaith yn dechrau. Mae'r Iesu atebodd ac addwedodd yn wir meddwl i ti, ond i eithir geni dyn o ddŵr ac o'r ysbryd, ni ddichon e fe fyny mewn i deyrnas Duw. Rwan tan eich bywyd chi. Cydnabod, ta adnabod. Does dim byd mewn cydnabod. Allwch chi fod yn hollol deuddim o rhan o'ch bywyd a cydnabod Iesu Grist a cadw'r sabodd. Dysgiad o de, ond cydnabod, ond ddim adnabod. Dy adnabod. Wel, Iesu atebodd yn wir o fyddaw ti, ond i eithir gen i dŵr ac yr ysbryd, ni ddechrau fe fyny mewn i deyrnas Duw. Mae hyn yn ddychryn o gael ein gwrthod. Dwi'n meddwl am y peth, na chi beth ofnadwy, bod dwi'n yn marw, a'r enaid yn gadael y corff, a'n sefyll o flaen y gat fawr, a dim yn agor, a di'r tad ddim yn dweud o'ch i mewn. Ac os oes rhywun yn mynd i dweud rhywbeth, yn dweud, ewch o'ma. Mae yna le di baratoi i chi efo'n cw. Ewch o'ma. Ond dwi ddim bod yn dweud drwg, na, ond da chi ddim yn nabod Iesu Grist. Ond dwi'n cydnabod o. O beth yw hynny? Sut byddech chi'n teimlo? Ar ôl byw eich bywyd, ar ôl byw bywyd da, ar ôl wneud eich gorau, cael eich gwrthod, na'r fedda wedi ohono fi wrth y ti, a mae'n rhaid eich gen i chwyd a chefn,
Mae'r Iesu'n gorfod i Nicodemus i feddwl yn ysbrydol. Nawr y cam nesaf, cael. Mae'r arglwydd yn esbonio sut y mae'r Ysbryd Glân yn gweithio mwyn Nicodemus geisio yn ddeallus a chael trysor i'r enaid. A dyma yn esbonio fel hyn mae'r Ysbryd Glân yn gweithio. Mae Nicodemus, dwi'n gwybod dim am hyn o'n ddeall o. Mae o'n barod, mae'n cydnabod, di o ddim adnabod. A wedyn rhywbeth fan hyn yn dwi'n meddwl, rhywbeth mwy i gael. So mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud, wel, yr Ysbryd Glân sy'n dechrau. A mi wedi dod o ddiw. Wel, beth sydd mae'n gweithio te? Wel, rai esboniad i ti. Meddwl am y gwynt. A mae'r gwynt o gweithio lle yma a chwi a glywi ei sŵn ond ni wythos o bale mae yn dyfod, nac i bale mae ymyned. Yna wir ydy. Ydych chi'n gweld y gwynt? Ydych chi'n gweld ei effaith o? Ydych chi'n clywed ei sŵn o? Ond ydych chi'n gallu dweud o ble mynd, a mae hynny'n newid cyfeiriad. Felly mae'r Ysbryd Glân yn dod i oedfa ac fi all fynd at hwn. A dyn nesaf, a pasio heibio. Dwi'n yn gwybod pam, pen ar y glwyddiaeth yr Ysbryd Glân. A mae hyn yn dangos pen ar y glwyddiaeth yr Ysbryd Glân yn ei holl waith. A mae'r Ysbryd Glân yn mynd at yr enaid ei hun. A mae'n ymweld hwn yn holl bwysig. Bwriad yr Ysbryd Glân ydyw gosod yr egwyddor o fywyd yn lle marwolaeth. Gwydwch chi wedi pwynt o fy hyn, bod hwnna'n enaid o fanna. Mae'r Ysbryd Glân yn dod. Ac mod i'n cydnabod Iesu Grist, marwolaeth yw y peth sydd y fama. Marwolaeth. A mae'n symud hwnna, a mae'n rhoi bywyd. A mae'r daith wedi dechrau. Da chi'n teimlo dim. Da chi'n hollol anwybodol i peth. Da chi'n teimlo dim. Eto yma Nicodemus yn cael dipyn o ymdrech i ddeall. A Nicodemus atebodd ac a ddweud wrtho, pa fodd ydy chol pethau hyn fod? A mae'r arglwydd yn ei hanner cyrraeddu. A'r Iesu atebodd ac a ddweud, wyt ti yn ddysgawdwr yn Israel, ac ni wythos y pethau hyn, wyt ti'n mynd i ddeitha i bod ti wedi darllen amdana fi yn y Hen Testament? Wyt ti'n mynd i ddeitha i bod ti ddim yn deall ac yn gwybod dim? Dy holl allu? A ydych chi'n credu pethau deiarol, ond nid pethau ysbrydol. Bellach yma Nicodemus yn agos iawn i gyfleidio gwir fe hyn. Mae'n dechrau deall bod yna rhywbeth mwy na cydnabod yw. Bod yna rhywbeth mwy cynnes, rhywbeth mwy dwfn, mwy sydd yn rheoli'r holl bersonoliaeth y ceidwad. Ac nid ysgynno neb i'r neb, odieithr yr hwn, a ddisgynnodd o'r neb, sef mab y dyn o hwn sydd yn y neb. A mae enaid Nicodemus yn cael ei oleuo gyda'r Ysbryd Glân ddod ar Ysbryd Glân goleuo ei enaid ar ei waith. A mae'r Iesu'n dangos yr efengyl iddo gan roi enghraifft. Mae'n neud o'n simple iawn. Fel y codol Moses, y sarf yn yr anialwch, wrth edrych i fyny, yr oedd yr Israeliad oedd wedi cael ei gwenwyno yn byw. Ond felly hefyd y bydd mab y dyn yn cael ei godi, ac os edrychwch ato fo, yna fydd gwenwyn y pechod sy'n yno chi ar egwyddor yn mynd a fyddwch chi'n cael byw. Mae'n esbonio o'r Hen Testament, oherwydd mi fyddai Nicodemus yn gwybod yr Hen Testament. Wel, dyma chi nawr, dwi am iwsio emyn i ddangos y gwahaniaeth rhwng cydnabod ac adnabod.
Mae ti'n gwneud hynny. Mae'n mynd da ni'n ganu'n aml iawn. Mae hwn sydd wedi sgwennu'r emyn yma yn adnabod. Fi allwch chi gael emyn dda, cywir, diddorol, pob peth. Ac eto, ydy mae'n cydnabod nhw. Cydnabod. Ond wrth i chi weld hon, mae'r dyn sydd wedi sgwennu hon yn adnabod. Wrth flaen o ddiw rwy'n dyfod, gan sefyll o hir bell. Pechadur i'w enw, ni fydd hefyd nhw gwell. Y trigaredd wedi ei cheisio, a'i cheisio eto wna, trigaredd i mi dyro rwy'n marw ond iscaf. Mae eisiau mwy na bardd i sgwennu hwnna. Pechadur rwy mi welaf, o ddiw ni allaf dim. Rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n eog, o byd i garo gym. Rwy'n addef nad oes gennyr, trwy'n mywyd hyd y medd, o hyd ond gweiddi pechais, nid wydd yn heiddi hedd o nawr. Mi glywais gynt fod Iesu, a'i fod felly nawr yn derbyn pechaduriad a phechaduriad mawr. O derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Beth sy'n tu ôl i'r emyna? Dyn sydd wedi cael ei argyhoeddi o bechod, dyn sydd wedi credu, dyn lle mae'r ysbryd glân wedi gwneud y peth yn fyw. Dwi'n gwybod wrth chi ganu hon, mae yna rhywbeth yn ddim, mae'n fyw. Mae gwahaniaeth rhwng emyn, a mae yna digon ohonyn nhw, mae yna dda. Mae'n dda, mae'n gywir, ond dyn nhw ddim yn fyw. Mae wahaniaeth. Edrychwch chi ar llyfr yma yn Methodistia Calvinaidd. Emyn ar diwygiad, maen nhw'n fyw. Maen nhw'n codi'ch calon chi i'r nefolion leoedd. Ein rhan ni, wrth edrych ar Iesu Grist, yn talu dyled pechod ar y groes, ac wrth feddwl am ei aberth mawr, a'i gariad mawr, a talu'n pechod ni, ac yn bodloni y tad, a rhoi gwahoddiad i ni ddod ato. Na'n emyn na chi, a llawer yr eraill gwrs. Fel na choller, pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. A chi beth rhywbeth, da chi'n gwybod ar y ddeiar hydod, fe gai croeso. Fe gai croeso. Byddai'n gallu'r arglwydd i fy mi gael hyd yn oed os byddai ddim ar ben fy hun wrth fynd trwy ddyffryn angau. Gai croeso. A dwi'n gwybod hynny nawr. Pam ti'n gwybod hynny? Mae'n rhywbeth i digwydd i fi. Mae'n rhywbeth wedi bywhau i fi. Mae'n rhywbeth wedi gwneud beth o'n i'n credu o'r blaen mewn ffordd. Fel wedi dweud, dwi'n nabod person nawr, ac nid rhestr o wirioneddau, ond person. Bellach a mae'r chydadyn yn blentyn i ddiw ar nefoedd o'i flaen, etifeddiaeth anllygredig, dihalogedig, di-ddiflanedig yn y nefoedd yng nghadw i chi. Cefndir y cwbl oll ydyw calon Duw. Canys felly carol Duw y byd, fel hoddodd y fe ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. A dwi am orffen nawr gyda hanes sy'n, wel, mae'n un gwir.
O hyn yn digwydd yng Nghymru ac yn yr Alban. Mae'r stori yma o'r Alban. O'n i wedi bod mewn cwr gweddi yn rhyw bentre bach yn o'n Dors. Ac oedd y teulu gyd, oedd pobl y cwr gweddi wedyn, i gyd yn lawr i ffermdy. Ac oedden ni'n cael cymdeithas trwy'r amser. Pa wedi wiced o'n nhw? Oedden ni'n cael cymdeithas trwy'r amser. Ac yna fel o'n i'n mynd, dyma'r gwrfon hedig oedd yn berchen y lle, ac o'r teulu bod am ganrifoedd, ond dweud, wedwch chi'r drws bach na? Ie, mae'n ystafell hwnna. Yn fach iawn te, ac gorau drws o'ch pen i mewn. Ac oedd yn enw dy isel iawn, a rhyw 6 neu 7 troed beth o sgwar oedd hi. Honna yw ystafell merch fach o'r ucheldir. A dyma'r hanes, a driad i ddod gyflym. Os oedd gan rhywun lot o blant estalwm ac yn methu bwyd o'n nhw, mi fydden nhw'n rhoi nhw allan i weithio am ddim mewn rhyw ffarm neu rwle yn talu am y ddyled. A'r cadw, o'n nhw'n cael eu cadw, ac oedd hon wedi dod. A nawr ar y diwrnod hwn sydd y hanesyn, o'n y bregethwr ar gefn ceffyl yn dod ar ei daith trwy bentre yn pregethu'r Efengyl. Ac o'na arferiad bryd hynny nos, ddim tafarn oedd yn ydych chi'n dweud llety tafarn, ffarm a hefyd rhyw sort o lety deithiwr. A dyma'r gweinidog yma'n aros, a dyma'n lawer gwaith o blaen. A dyma fo'n dweud, wel, mae'n amser i ni nawr gael oedfa nos cyn mynd i gwely. A dyma'n gofyn i'r ffarmwr o bia'r lle, ydy pawb yma? Wel, ydy, a chi'n siŵr o? Ydych chi'n siŵr? Ydy pawb yma? Wel, ydy ond wrth gwrs yr hyn fach o'r ucheldir. A galwch chi? Na, ddaw i allan. Dwi'n gwybod dim byd. Ddim yn gallu darllen dim deall dim. Dim dibyn o gwbl dyn ni allan. Mi ai at ei hi te. A fe oedd i mewn yn y lle bach. A fe oedd, wyt ti'n gwybod am ddiw fy merch chi? Clywed sôn rhywbeth o rwle fe? Wyt ti wedi clywed am Iesu Grist? O na, dwi'n mynd nabod o gwrfan heddiw yna, ma dde. Wel, gweld am dde. Mae Iesu Grist yn perthyn, mae o'n fab i ddiw. Ydy yma, ydy'n pwysig te. Ydy. Na, o'n anodd wedi cael ei ddeall dim. Nawr, gwrando mewn y chwach i yma. Mi ddoi a di cael o ddefnydd un, ti'n gwneud ffroc fach i dy hun. Mion blwyddyn, pan yma blwyddyn nesaf, ond dwi eisiau ti gweddi un weddi bob nos. 1 brawddeg yw i, 1 brawddeg. A dwi'n dweud, gwranda'n ofalus, arglwydd, dangos i mi fy hun. Fyddech chi fod fel gweddi o hwnna. Arglwydd, dangos beth ydw i. Nid i fi ddechmygu, dangos beth ydw i mewn gwirionedd. Pa fath o berson ydw i. Am beth dwi'n meddwl. Am beth dwi'n dyhau. Dangos i mi fy hun. Na'r cwbl o'r weddi, bob nos. A welai ti mewn blwyddyn. A fe wedi cyn o brethin i ti. Ac mewn blwyddyn, fe ddath. Fel oedd o di addo. Ac dyma'n dweud wrth y dyn oedd bia'r lle, o, di'n dau ddim o. Mae di mynd nawr, ond di bysyd all allan. A mae golwg ymladwy ar y lle. A fe ath i mewn ati. A meddwl, wel, wyt ti mewn cyflwr? Ydw son â chi mae bai. Mewn ffordd, beth sydd wedi digwydd merchi, mae'r arglwydd wedi dangos i mi mod i'n ddrwg. Mae'r arglwydd wedi dangos i fi. Does dim nefoedd i fi. Mae'r arglwydd wedi dangos i fi bod mi dreddi. A dwi'n dau ddim. Wel, na ni. O gwrando nawr. Dwi'n mynd am flwyddyn arall. A dwi'n rhoi gweddi wahanol i ti tro hyn.
A dwi am i ti ddweud hon. Fi'n gweld bod ti wedi dysgu'r gyntaf mewn profiad. Arglwydd, dangos dy hun i mi. A chi. Arglwydd, dangos dy hun i mi. Ac i ffwrdd ag e. Ond beth bynnag i chi, fel amser ymlaen, oedd yr hen frawd yn dechrau heneiddio, ac oedd hi gartre yn ardal Edinburgh, Caerhedyn. Ac oedd o'n gallu mynd ar ei deithiau bellach. Ond y cnoc ar y drws yn dwrnod. Oedd rhywun yn edrych ar ei ôl o, a yn ei gael weld y parchedig sôn so. Wel, a'i weld, diam yn gryf iawn y dyddiau hyn, a meddar un gyfalu, mae bregethwr, mae yna foned i ges lahan deg. Isio gweld chi. Dim ond un gair, fe eisiau dweud mewn gwirionedd, da chi am ei gweld ti? O ia, dwch a chi mewn. A medda hi, diolch. Diolch pam y merchi. Fe nath o. Be ma? Fe nath o ddangos i hun fi, fod yn marw ar y groes os ymwneud chodau fi. Nath o ddangos fod i'n lan, a fe nath yn ferch deud i. A fe helpes i, yn y ffarm hefyd, a fe briodes i Gristio Bach. A da ni byw'n hapus fo'n gilydd, ac wnawn ni garu fe, yr arglwydd Iesu, am holl galon. Ond na'r cwbl yw'r stori, mae'n ei wir. Ond dwi am ofyn i chi, arglwydd, dangos i mi fy hun, a dwi'n slai, a dwi'n gas, a dwi fel la, a fi'n mynd i gael ffordd fy hun. Beth ydw i, sut berson ydw i? Ydych chi'n fod o'n derbyn gan Iesu Grist? Sut berson ydych chi? Os felly, gwynech byd, fe neis, ac yna gyfynwch iddo ar ôl y ddysgu, dangos i mi ryfeddod y berson, dangos i mi dy ddwylo, dangos y draed, dangos y galon, dangos y groes, dangos y gwaed, a gweidda maddeuant. Mae'n cryrhoi'r cwbl ydy. Y gwahaniaeth rhwng cydnabod ac adnabod. Pwysaf arnat arfwyn Iesu. Na pam i chi'n cael ei myna fel hyn. Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n dy enw, na holl trysorau'r India i gyd, oll yn gyfan, ddaeth i meddiant gyda'n Duw. Y mae gwedd dy wyneb grasol, eich eiriau, y mae gwedd dy wyneb grasol yn hagor i llawer iawn ar bob peth a welodd llyged ar hyd wyneb dy ar lawn, Rhosyn Saron, ti yw tegwch nef yn ef. Oedd Nicodemus wedi credu. Yr arglwydd yn ei fynwes o. Yr arglwydd yn ei enaid o. A dyna ddiwedd hanes Nicodemus. A nath o credu mewn gwirionedd. Wel, ar y ddiwedd Efengyl Ioan, mae'r Iesu wedi cael ei groesolio, a maen nhw roed o'n y bedd. A pwy sy'n dod at y drws? Ond Nicodemus. A dyma'r adnod. A daeth Nicodemus hefyd, oedd hwn a gynt, a ddeithau at Iesu, liw nos. A mi oedd enw cyffredin, ond wedi fe ddad hwnnw at y liw nos. Ac a ddig fyr ac aloes
a gymys tua chan pwys, mae'n dod â phethau i wneud y brydferthwch yr angladd. Fe ddigwyddodd hyn iddo fe. A pan mae'r pethau hyn yn wir, mae'n traws newid y cyfan. Wel, i chi sy'n gwrando, ac i chi sydd yma, dewch at Iesu. Mae'n llawn bryd, ond dewch yn onest. Dewch yn onest, pe chadur wyf i welaf, o ddiw ni allaf ddim. Mae'n gan i wyddio. Diolch yn i ti o arglwydd am dy ryfedd a Ioni, ac am y fraint a gael dod i daddoli di, ac am hefyd yr hyfryd o sydd yn ei cael hwnna wrth feddwl troedio at i'r capel. Ac fel da ni'n mynd yn hynach, mae'r troedio yn mwy trafferthus, ond y fwy llon oherwydd bod ni'n nes i'r nefoedd. Mae'n hyfryd y beth ydw, hyfryd y beth, a bendigedig fod enw. Bendithia bob un yma heno, pan yma. Yr henach, a rhai sydd dim ond yn cydnabod, dewch i adnabod. Yr ifanc, sy'n rhy brysur o'i pleser, trowch y cefn yn nhw, a trowch at Iesu, a gwyn eich byd. Erbyn Iesu Grist y gwaredwr. Amen. Mae gan ni am i mach. Ddim yn syndod ac di 525. O fflaen o ddiwr yn sefyll. Na'n i sefyll i ganu. Ac yn awr bydd ei ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân o gyda ni oll. Amen.